Knjiga o Esteri. Glava prva. U vrijeme Asverovo, a taj Asver carovaše od Indije do Etiopije u 127 zemalja. U to vrijeme, kad sjeđaše car Asver na prijestolju carstva svojega u Suzanu carskom gradu, treće godine carovanja svojega, učini gozbu svim knezovima svojim i slugama svojim, te bijaše kod njega sila persijska i medska, vlastelji i upravitelji zemaljski. I on pokazivaše bogatstvo i slavu carstva svojega i diku i krasotu veličine svoje mnogo dana, 180 dana. I poslije tih dana učini car svemu narodu što ga bješe u Suzanu carskom gradu, od maloga do velikoga, gozbu za 7 dana u trijemu u vrtu od carskoga dvora. Zavjesi bijeli, zeleni i ljubičasti bijahu obješeni vrvcama bijelim lanenim i skerletnim, obiočuzima srebrnim na stupovima mramornim. Odri bijahu zlatni i srebrni po podu od zelenoga, bijeloga, žutoga i crnoga mramora. A piće davahu u sudovima zlatnim i to u sudovima drugim i drugim, a vina carskoga bješe izobila kako može biti u cara. I pićem niko ne navaljivaše po naredbi, jer car bješe zapovjedio svim pristavima doma svojega da čine kako ko hoće. I carica Vastija učini gozbu ženama u carskom dvoru cara Asvera. 7. dan, kad se car razveseli od vina, reče Maumamu, Bazati, Harboni, Bagati, Abgati, Zetaru i Harhasu, sedmorici dvorana koji dvorahu pred carem Asverom, da dovedu caricu Vastiju pred cara pod carskim vijencem, da pokaže narodima i knezovima ljepotu njezinu, jer bijaše lijepa. Ali carica Vastija ne htje doći na riječ carevu koju joj poruči po dvoranima. Zato se car vrlo razgnjevi i gnjev se njegov raspali u njemu. I reče car mudracima koji razumijevahu vremena. Jer tako car iznošaše stvari pred sve koji razumijevahu zakon i pravdu. A najbliži do njega bijahu Harsena, Setar, Admata, Tarsis, Mares, Marsana i Mamukan. 7 knezova persijskih i medskih, koji gledahu lice carevo i sjeđahu na prvim mjestima u carstvu. Što treba po zakonu činiti s caricom Vastijom, što nije učinila, što je zapovjedio car Asver preko dvorana? Tada reče Mamukan pred carem i knezovima. Nije samo caru skrivila carica Vastija, nego i svim knezovima i svim narodima po svim zemljama cara Asvera. Jer će se djelo caričino razići među sve žene, pa će prezirati muževe svoje govoreći. Car Asver zapovjedi da dovedu predanj caricu Vastiju, a ona ne dođe. I od danas će kneginje persijske i medske, koje čuju šta je učinila carica, tako govoriti svim knezovima carevim, te će biti mnogo prkosa i svađe. Ako je ugodno caru, da iziđe carska zapovijest od njega i da se upiše među zakone persijske i medske, da je nepromjenito, da Vastija ne izlazi više pred cara Asvera i da će car dati njezino carstvo drugoj, boljoj od nje. I kad se zapovijest careva koju učini, čuje po carstvu njegovu, svemu kolikomu, sve će žene poštovati svoje muževe od velikoga do maloga. I bi povolji caru i knezovima i učini car, kako reče Mamukan. I razasla knjige po svim zemljama carskim, u svaku zemlju njezinim pismom i svakom narodu njegovim jezikom, da bi svaki muž bio gospodar u svojoj kući. I bi proglašeno jezikom svakoga naroda.